a Ragazzi ragazzi non è successo niente mi sono solamente arratto la gamba camionista ecco è lo camionista scusami Dove dirti una cosa dimmi tutti i propri del tuo cambio piuttosto che la vita vara Che Gesù mi dia la potenza divina le scoppiere qualsiasi atto E adesso sai che cosa gli devi anche pagare l'assicurazione Grazie Gesù vieni qua vieni qua che ti ammazzo Sapete cosa sapete cosa che cosa non me ne frega nulla non me ne frega nulla Sapete come inizia questo video no no te l'ho vogliato no con un nascondino Ok iniziamo Ma sono io il primo E beh sei il camionista Rascondendovi da questa parte Crucco Crucco vai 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 Iniziamo insieme andiamo andiamo Che fa il bugio dei culo Fuggi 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 che la mamma ha fatto i gnocchi Dove si fuggi aspetta Ok Ma io ho letto ieri qua Ma non posso entrare qui dentro La posso metterla La posso metterla La posso metterla La cosa da muoio Oh sì perfetto Perfetto mi sono nascosto Ah li metto così Ok Non muoio non muoio Ah Melux ma tu sei là sopra Dove Io ti vado io di sopra Aspetta Ma sono nel cielo Ah Sei morto No sono vivo Ma che cosa appunto io l'ho visto pure Vai Ciao Sbri Ah ma sono stupido Ma mi sono fatto vedere Eh ma eri sopra il cielo Non ci credo Oh no Guarda non sai come sei arrivato Dai cambio casa Guarda Bravo Sento l'utore Quattro occhi Nerd Qua dentro Non credo che parli di me Mi sa che parla di Ibi Di Ibi beh Io sono un po' più moda Non è quattro occhi vero è nerd Pulizza i bambini Dov'è Dov'è Io pulizzo i bambini Ehi Beh Beh un pochino Ragazzi Non è tanto family friendly Di questa cosa Io non lo faccio Non so evitare di parlare Di questa cosa Non è tanto family friendly Ciao Ciao Tu devi andare a cercare Comunque non devi trovare Cioè capito Di cercare Non devi Farti trovare Ecco Solo metto Solo metto Mancano due minuti Ah dico subito E poi faccio sempre schifo Eh dietro Dietro c'è una piscina da te Ok sì Allora Sono entrambe dentro la piscina C'è un passaggio segreto Intorno della piscina Che spoiler Ma che c'è Perché già ci stavo venendo Bravo Sono un doppio giocchista C'hai in mezzo alla strada Ello C'hai in mezzo alla strada Noi ma che c'è Ma te T'hai entrata nel garage Entrata nel garage Ello No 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 Ah no no vale Sì No questa è il Cavolo il karma Allora no bene Esiste Madonna no Aiuta Oh boom Tutto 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 No No Ma no I'm too fast Avete un minuto comunque I'm too fast I'm too fast I'm too fast I'm too fast Ho visto qualcuno Pure io pure io pure io Aspetto aspetto Ho visto una testa Blu Chi è che ha spaccato sto muro Qualcuno che ha una testa È una testa verde Allora era una testa verde Sono tantonico Era una testa verde Va bene Ok Dunque Grucco Bravissimo Lo sappiamo bene Grucco sta scappando Eccolo Ti ho visto Grucco Dove scappi La polizia di Minecraft Sta arrivando dietro le tue spalle Bravissimo Tutto bloccato Ah Mi prendi Grucco Aspetta aspetta Grucco No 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 ti ho preso Ti ho preso Grucco Aspetta aspetta No Grucco Grucco ma perché No Grucco dai Grucco Grucco scappa scappa Ma perché non divenire da me Dai Grucco No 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 scappi Ok in serio Ok mi sarei scappato No ma potevo prenderti già fin da subito Solo che non ci ho pensato Dove sei andato Dove sei andato Dove sei andato Bravo Crocco Eccolo Eccolo Oh capriola No Brava Brava Ragazzi No sette secondi Porca miseria No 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 Aiutati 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 No Dai Ragazzi Questo perché Questo perché Questo perché Voglio prenderlo in giro Tipo il correndo Ritivo Ma mi hai trovato qua Ho già visto Porca mi sape Mi hai fatto vero Adesso Adesso siamo incastrate Ma vabbè ora Ora sistemo io Aiuta Boom Chi è che inizia Non io Nemmeno io No non è vero So io ne entro Il camionista oggi Vediamo Vabbè ma riesco a vederlo Elux qua dentro Sono dentro il camion Ah si ora Ti ho già visto Ti ho visto Eccide il mio camion Cosa è successo Vai senta Ogni volta che ti picchio Ogni volta che ti picchio Schizzi l'aria Aspetta Ok Voglio giocarci ancora Vai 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 in alto Ok Ok Vabbio Ancora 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 Vai chi sei Secondi Sì Ah cavolo Oh no Questa è una run Dai Ma non mi ha visto Ti spezzo Ah non mi hai visto Vabbè meglio che sì Va bene Io ero davanti a lui Non mi ha visto proprio Va bene raga Ok Tutta una tattica Vado a prendere Un segreto Che questa mappa Tipo la conoscete Però non tanto bene Quanto me Adesso vedete Come la utilizzerò io A mio scopo Ok Dietro così Ho visto la morte in faccia Ok Quindi vuol dire Che sono Coppione Coppione Cosa Coppione Cavolo No Ok posso salire Ci vede Io vedo lui Sta sotto terra E' da Come uno stupido Una stupita Stupita Otaku Ah raga ragazzi Voglio far partire Un hashtag Si chiama Hashtag Ah basta Eh Come era Hashtag Eh Elox Eh No Elox Otaku Del cavolo Hashtag Elox Otaku Del cavolo Elox Elox Leggi Manga colorati Elox Ho Perto Office Cosa Stai ridendo Elox Oddio Eh Ecco Ragazzi dai Elox Ma si è un po' Stupido Però Non come 35 E' da teore Che ti stiamo Osservando Esatto Si Guarda Ciao Elox Eh Elox Ciao Elox Come si è Tutto bene Aaaaa Evi Scappa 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 E io sto scappando Aaaaa Prego il cavolo Perché si è Scusami Evi scusa Mi è la mia opportunità Fatti toccare Evi Sei giona Ma perché Dai Potrebbe essere Un bello Scandiglio Sono No Sono No Aaaaa Stavolta Stavolta Non gioco Tanto L'ultimo Andata Ivi L'ho presa Ah ok Ho visto Bezza Crocca Eh Non lo so Io Non lo sapete voi Dove E ma che cavolo E silenziosissimo Boom Grandissimo Brava Beh Oh raga Ora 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 L'ultima partita L'ultima partita Dobbiamo stare Tutti zitti Ok Se un tizio Prende un altro Dobbiamo applaudire Tutti quanti Tipo come si fa Nel Atene Nel golf Nel golf Voglio dire Nel golf Ok Bisogna Bisogna Però Però non Tipo così Provo Che calmo Va bene No Così è troppo calmo Vabbè dai Normale Dai Ok Pronti Va bene Silenzio Bondi S точta Vitale Uhum a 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